at eich sgwrs. Wel, diolch yn fawr iawn, Marian. Diolch yn fawr am y geiriau caredig yna. Ac ie, fel o'ch chi wedi awgrymu, mae'r ddarlith presennol mewn gwirionedd yn ymateb I gais y ges I gyfrannu'r digwyddiad mae dathlu Richard Price 300 oedd wedi cael I gynnal ar y cyd rhwng y Llyfrgell Cenedlaethol a'r Ganolfan Uwchgyfrydiau yn mis Tachwedd. Nawr, rwy'n brysuro I ddweud ar y dechrau bod I ddim yn athronydd y fath yn y byd, nac yn awdurdod y fath yn y byd ychwaith ar Richard Price. Ond y cais ges I oedd I roi sgwrs gyffredinol ar Gristnogaeth yng Nghymru yn y 19eg ganrif, a fyddai'n darparu rhyw fath o gefndir a chyd-destun i'r awyrgylch deallusol, os ydych chi, y cafodd Richard Price I beithrin ynddo fe. Nawr, fi rhaid I mi am resymau norfod yn un ôl o'r gynhadledd yn mis Tachwedd y Sywaith, ond dyma ceisio eto heno nawr fynd i'r afel a'r pwnc. Sydd yn bwnc anferth, fe fyddwn ni gobeithio cyn y diwedd yn cyrraedd Watford, ond beth fi am wneud am y ran fwyaf o'r amser mewn gwirionedd, I roi rhywbeth o'r olwg cyffredinol o'r sefyllfa crefyddol ac o'r datblygiadau crefyddol yng Nghymru yn y 19eg ganrif, sydd yn bwnc anferth wrth gwrs, ac dim modd rhoi cyfiawnder i'r pwnc mewn seminar awr mewn gwirionedd. Hynny o'r reidrwydd fydd rhaid bodloni ar ormod mewn gwirionedd o osodiadau ysgubol. Ac o ryw frwsh eang fel petai i'r darlun fi'n mynd I drio I gyflwyno I chi. Hynny yw, gan ganolbwyntio'n arbennig I ar y sefyllfa gelfyddol, ond hefyd ar dwf radicaliaeth yng Nghymru yn y cyfnod sydd yn dechrau, gallwch chi ddadlau, yn dechrau o ddifri gyda thwf cynnar Puritaniaeth ac angydffurfiaeth neu ymneilltuaeth grefyddol yn yr ail ganrif ar 15. Ac yna mae'r radicaliaeth yna, fel y gwelwn ni maes o law gobeithio, yn tyfu'n arwydd y caol nawr yn ail hanner y 19eg ganrif ac yna yn carlamu mewn rai ffyrdd yn ystod hanner cyntaf bedwaredd ganrif ar 15. Felly edrych, fel yw'n dweud, yn rhan fwy o'r amser fi gen I ar y macrocosm yna, os mynwch chi. A gwneud hynny fel wedi awgrymu'n barod trwy ryw osodiadau ysgubol, gosodiadau fydd yn o'r syml yn ei hanfod mewn gwirionedd, fel awgrymu sydd ryw fath o stroc eang ar y brwsh fel petai. Ac yna, os bydd amser cyn y diwedd, fi am cyrraedd yn testyn I fel petai heno am gyrraedd Watford, felly ynddo fe, wrth fanylu ar rai o'r cyd-destynau lle roedd y grwpiau radicalaidd yma yn rwydweithio I gilydd. Hynny yw, symud o'r macrocosm fel petai i'r microcosm. A y microcosm yma yn amodi rhywfaint wedyn ar y darlun macro wedi bod yn ceisio I cyfleu o ffrydiau gwahanol. Fel mae'r ffrydiau yma wedyn, wrth edrych yn fanylach, chi'n gweld nhw'n cydblethu ei gilydd mewn sawl ffordd o grymog ac arwydd y cael, ond I droi I ddechrau at y macrocosm. A fel wedi awgrymu yn barod, mae radicaliaeth yn dechrau o ddifri yng Nghymru yn o ail hanner y 19eg ganrif ymlaen, ond mae'n tyfu wrth gwrs o hadau o rihau mewn cyfnodau cynharach. Yn wir ar un wedd gallwn ni olrhain ar hadau yna yn ôl mor bell o leia ar diwygiad protestanaeth. Oherwydd mae rai o'r materion neu rai o'r ystyriaethau sy'n porthi radicaliaeth cyfnodau diweddarach, bethau fel pwysigrwydd yr unigolyn, neu ble mae awdurdod yn gorwedd. Mae ystyriaethau fel yna, wrth gwrs, yn gwestiynau canolog adeg y diwygiad protestannaidd ei hunan. Nawr, I ni'n tueddu yn astudiaethau yn gyffredinol I roi mwy o sylw, dwi'n teimlo, i'r 19eg ganrif nac i'r ail ganrif ar 15, wrth I ni drafod hanes Cymru. Ni'n gweld y 19eg ganrif fel cyfnod ffurfiannol iawn yn achos y Gymru fodern. Hynny yw, dyna canrif y deffro fel mae'n cael ei ddisgrifio weithiau. Ynddo fe? Deffro cynyddol a diwylliannol, deffro crefyddol, wrth gwrs, deffro gwleidyddol, ac yn y blaen heb sôn am dechreuadau arwydd o cael iawn.
i ddatblygiadau pwysig ym myd diwydiannus, er enghraifft, ac amaethyddiaeth, a fel mae'r boblogaeth yn tyfu yn arwyddocaol erbyn diwedd y 19af ganrif ac yn tyfu'n arbennig yn ddwyrain Cymru, ynddo fe. Hynny yw, dyma y 19af ganrif, dyma'r ganrif, meddai, ar fil fychan, pan ddeffrodd y bobl gyffredin a dechrau, meddai fe, a dechrau meddwl dros nhw eu hunain. Ond mae'n werth i ni gofio geiriau diweddar Garfield Hughes am yr ail ganrif o 15, sef fel wedi grymu'n barod, mae'n ganrif y tuedder i'w esgiluso i raddau. Oherwydd meddai Garfield Hughes, mae yn yr ail ganrif o 15 y lluniwyd patrwm bywyd Cymreig a canrifoedd dilynol. A fe allwn ni ddweud fod y twf y radicaliaeth yma a welwn ni yn y 19af ganrif yn tyfu mewn gwirionedd o hadau a feithrinwyd yn yr ail ganrif o 15. Ac ym myd crefydd yn arbennig, oherwydd yma yn yr ail ganrif o 15 i ni gweld angydffurfiaeth neu ymneilltuaeth oddi wrth yr Eglwys Wladol yn dechrau datblygu yn arwyddocaol. Be sy'n digwydd, wrth gwrs, mae gyda ni y ryfel cartref yn does yng nghanol yr ail ganrif o 15 a'r pwerau yma yn gwrthdaro ei gilydd, crefyddol a gwladol. Ond gydag adferiad y frenhiniaeth wedyn yn 1660, yn dilyn y cyfnod na, cyfnod y Weriniaeth, cyfnod Cromwell, wrth i'n hibo, mae'n ogleisio gweld Iolo Morgannwg er enghraifft yn honni i fod yn perthyn i Cromwell. Cromwell i deulu fe'n dod yn agos iawn i le dwi ar hyn o bryd yn ardal yr Eglwys Newydd yn Gaerdydd. Ond gydag adfer yr Eglwys Anglicanaidd, na'r Eglwys Loegr fel Eglwys Wladol, roedd disgwyl wrth gwrs i bawb wedyn yn gyfreithlon fod yn aelodau o'r Eglwys yna. Ac yn wir, wrth hwnna'n wir, o'ch chi'n awtomatig i bod pwrpas yn aelod o'r Eglwys Wladol yn dechnegol gyfreithiol ar hyd y canrifoedd sy'n dilyn, wrth gwrs. Ac yn y cyfnod cynnar na, beth bynnag ar ôl adferiad y frenhiniaeth, roedd yna erlyd nawr ar y bobl oedd am dilyn i cydwybodau a gwrthod cydymffurfio ag Eglwys Loegr, gwrthod cydymffurfio i ffedoau hi neu i gwasanaethau hi ac yn y blaen. Ac roedd yna cyfres o ddeddfau cosb yn ceisio rwystro pobl i addoli mewn cyfarfodydd crefyddol amgen fel bethau anghyfreithlon. Yn yw cyfarfodydd o ddim yn gyson ar cyfeirgweddi gyffredin neu a phredoau ac arferion yr Eglwys Loegr felly. Ond mae newid sylfaenol nawr yn digwydd gyda deddf Goddefiad 1689. A hynny yn sgil y chwyldro gogoneddus, os fydd amser yn cyfeirio'n fydd at hynny nes ymlaen. Mae'r chwyldro gogoneddus mae fel yn cael ei alw, dwi wedi cael hanner digon o sylw gennym mewn gwirionedd, fi'n teimlo, o ran i phwysigrwydd. Hynny, beth sy'n digwydd yn 1688 yw bod y brenin Catholig Iago yr ail yn cael ei ddisodli gan ei ferch Protestanaidd, Mari a'i gŵr William o Oren. Ac yn sgil hynny wedyn, mae yna deddfau sydd yn goddau nawr i'r angydffurfwyr, i'r ymneilltuwyr yma i gyfarfod. Hynny yw, dim ond mathau arbennig o angydffurfwyr, oedd rhaid ni fod yn Dryndodaidd, oedd rhaid ni fod yn Protestannaidd, ond nawr oedd gyda nhw'r hawl i gynnal cyfarfodydd, ond iddyn nhw cael eu cyfrestru. Hynny yw, cael eu goddau roedden nhw mewn gwirionedd, ac roedden nhw'n parhau cael eu trin mewn nifer o ffyrdd fel ddinasyddion eilradd. O'n nhw yn cael eu cael allan o sawl amryw freintiau a swyddi cyhoeddus, o'n ddim yn gallu mynychu prifysgolion ac yn y blaen. Ond roedd ganddyn nhw nawr yr hawl i gyfarfod yn gyfreithlon. A mae Richard Price yn hen ganrif ar ôl y chwyldro gogoneddus yn ei dysgwrs am ddylefydd o'r country yn 1789.
mae e'n gosod y derfeg o ddefiad mae ddas yn y cyfnod ni ar ryw fath o bebystol mewn gwirionedd. Mae'n dweud fod datganiad clir wedi wneud yn y cyfnod yna o hawliad bobl, alltudiwyd gothrymwyr a phenodwyd brenin o'n dewis yn hunan yn ei le. Hynny yw, mae'n gweld y llun sy'n digwydd yn 1688-69 yn drobwynt pwysig achos hawliau'r bobl a darostwng hawl y brenin fel petai i dernasu i ddewis y bobl o'r brenin. Ond fel yna'n rhaid, bod yr angyd ffurfwyr mae nawr ar hawl i gyfarfod o gyfrestru yn angyd ffurfwyr felly, ynddo fe. Mae rhaid cofio, mae bach iawn oedd nifer yr ymneilltuwyr yng Nghymru ar ddechrau y 19fed ganrif, er enghraifft. Ryw 5% o'r boblogaeth Cymru ar y pryd yn denau iawn ei phoblogaeth, wrth gwrs, yn rhyw llai na hanner miliwn yn boblogaeth Cymru ar y pryd. O ran yr rhai oedd yn ymlynu wrth rhyw fath o ymneilltuaeth erbyn dechrau'r 19fed ganrif, ni'n sôn falle am ryw 5 ar 20 o filoedd o bobl ar y mwyaf felly. Felly criw bach iawn mewn gwirionedd. Ond fel wedi awgrymu yn barod, ymhlith yr ymneilltuwyr yma nawr, yr annibynwyr a'r bedyddwyr, a'r hen bresbyteriaid, a'r crynwyr o ran hynny, dyna lle cafwyd y tir mwyaf ffrwythlon ar gyfer twf radicaliaeth. Ac fel wedi awgrymu'n barod hefyd, rwy'n gweld beth bynnag dwy ffrwd o radicaliaeth yn datblygu yng Nghymru, radicaliaeth grefyddol, a radicaliaeth grefyddol yw ran fwyaf o radicalwyr y cyfnod mewn gwirionedd. Dwy ffrwd yn datblygu, a gallwn ni i dyrieithu nhw, os liciwch chi, mewn dau unigolyn hynod nodedig, sef Dr Richard Price, wrth gwrs, ac o'r ochr arall wedyn William Williams o Bantycelyn. Nawr, mor wahanol fydde gyrfaoedd y ddau yna, a'i dyliadau nhw ar sawl cyfri, mae sawl tebygrwydd trawiadol rhwng Williams a Price. Mae blynyddoedd y ddau yn dychwantyd y 19fed ganrif bron. Bantycelyn wedi eni yn 1717, Richard Price wedyn yn 1723. Mae'r ddau yn marw wedyn yn yr un blwyddyn yn union, sef 1791. Ymhellach, mae'r ddau yn cael eu magu ymhlith ymneilltuwyr yn Ne Cymru. Williams Bantycelyn yn Gogledd Sir Gâr a Richard Price yn Fro Morgannwg. Fel y sonius sy'n barod, doedd yr ymneilltuwyr ddim yn cael mynd i brifysgolion yn y cyfnod yma, i brifysgolion, ddwy brifysgol oedd ar gael yng Nghymru a Lloegr ar y pryd, wrth gwrs, sef Rhydychen a Llaergrawnt. Ac oherwydd roedd yr ymneilltuwyr wedi sefydlu academïau. Ac fel sawl o'ch chi'n gwybod, roedd yr addysg yn yr academïau yn aml iawn y fwy blaengar o dipyn ac oedd addysg yr hen brifysgolion yn y 19fed ganrif. Ac fe ath Williams Bantycelyn a Richard Price i'ch dau i gael addysg mewn academïau ymneilltuol. Yn fwy na hynny, yn wir, mae'n bosib, bod yna rhywfaint o ansicrwydd ynglyn â'r union fanylion, ond mae'n bosib bod y ddau yn yr un academi, yn yr un cyfnod yn union mewn gwirionedd, neu o leia mewn canghennau o'r un academi. Yr academi yma yn ardal Talgarth yn Sir Frycheiniog. Hynny yw, roedd yna fwy nag un lleoliad yr academi yn Llwyn Llwyd ac yn lle'r enw Chansfield. Richard Price wedi cael ei addysg yn Chansfield, a mae'n bosib bod Bantycelyn hefyd wedi cael ei addysg yn Chansfield. A'r ddau yn nhw yna, Bantycelyn yna o flaen Richard Price, ond am gyfnod tua 1738 yn gorgyffwrdd ei gilydd. Felly dwi'n amosib bydde Richard Price a Bantycelyn wedi bod yn yr un sefydliad yn derbyn yr un addysg ei gilydd am ryw flwyddyn efallai. Nawr, un o'r pethau oedd yn nodweddu'r hen ymneilltuwyr yma yn cyfnod magwraeth Williams Bantycelyn a Richard Price oedd ymrafel diwinyddol. Ac i ni gweld hynny yn achos Richard Price yn y ffordd y symudwyd ef
o'r academi roedd wedi cael ei gosod mewn academi yn Pen Twyn yn Sir Gaerfyrddin. Ond fe symudwyd yn 1738 i'r academi yn ardal Talgarth, am fod ei tad Richard Price felly, oedd yn galfyn cadarn yn ddiwinyddol, yn anhapus iawn ar daliadau diwinyddol mwy ryddfrydol oedd yn cael ei arddel yn yr academi ym Mhen Twyn. Ac ni'n gweld yr un math o wrthdaro yn achos Pantycelyn, oherwydd, os ydych chi yn gyfarwydd â cerdd hir Pantycelyn Theo Memphis, chi'n gweld fyna yn darlunio'r dadleuon diwinyddol oedd yn ffwygo cynulleidfaoedd yr ymryd diwedd. Ac yn wir, roedd hynny'n wir yn brofiadol yn ei deulu hunan, oherwydd roedd ei deulu mewn achos annibynnol yn gogledd Sir Gaerfyrddin fyna, a'r achos yn cael ei rwygo yn y dadleuon mae rhwng Calfiniaeth ac Arminiaeth a teulu Pantycelyn yn gadael yr achos yn 1740 ac yn mynd i sefydlu achos annibynnol Calfinaidd, ynddo fe. Llawer iawn o'r dadleuon yn y cyfnod yma felly yn troi o gwmpas Calfiniaeth. A dyna, Calfiniaeth oedd credo ar ran fwyaf o'r ymdeillwyr yn y cyfnod yma. Ond a dadleuon rhwngddyn nhw a'r ymdeillwyr wedyn oedd yn ymwrthod neu yn cilio oddi wrth Calfiniaeth. A dadleuon yma yn ymwneud â phynciau fel natur Duw, sofraniaeth Duw, awdurdod Duw ei hunan. Hefyd cwestiynau yn ymwneud ag ewyllus rydd, hynny yw i faraddur oedd ewyllus rydd gan ddynion. Materion fel yna yn ymwneud â pherson ac awdurdod Duw a'r natur ddynol fel petai. Pwnc amlwg arall wedyn oedd natur person Crist. Hynny yw, i ni ymwyd y drindod fan hyn, ydyn ni a'r cwestiynau yma, a oedd Crist yn o gyfiwch y Duw, y Tad, ac yn bod tragwyddoldeb, neu oedd e'n fab Duw, ond wedi cael ei greu gan y Tad, felly nid yn gyd-ragwyddol ar Tad, safbwynt oedd yn cael ei alw'n ariaeth. Neu pen draw y dadleuon yna oedd wrth drindodeth fel petai oedd undodeth neu sosiniaeth, ynddo fe? Ac yn aml iawn, ni'n gweld yr un math o ddatblygiad o union grededd Calfinaidd trwy arminiaeth i ariaeth i undodiaeth yn digwydd yn y cyfnod yma. Fel mae rhai o'r ymdeillwyr yn ymhellach ac ymhellach oddi wrth union grededd Calfinaidd y mwyafrif. Ac ymhlith y pynci eraill oedd yn cael ei trafod a ei dadlau yn y cyfnod yma. Fel dwi'n dweud, dyma'r byd yr oedd Richard Price a'r Williams Pantycelyn ifanc yn droi yn ei awyrgylch. Pynci eraill mae oedd pethau fel beth yn union yw'r lle reswm, beth yn union yw'r lle datguddiad. A materion wedyn fel perthynas emosiwn, beth yw'r lle emosiwn mewn crefydd? Perthynas y pen a'r galon ac yn y blaen. Dyna rhai o'r prif feisydd yma roedd yna ymryson a thrafod yn eu cylch nhw. Nawr, yn yr haniad yma, allai roi eto gorsymleiddio trwy sôn am y ffrwd uniongred Calfinaidd ymneilltuol a thryndodaidd felly, ynddo fe. A wedyn y ffrydiau neu'r tarddiadau anuniongred. Wel, ar ochr yr anuniongred yr oedd Richard Price, roedd yn ymwrthod â Chalfiniaeth, ac yr oedd yn ariad o ran ei gred. Hynny yw, oedd ddim mor bell i hunan a mynd yn undodwr, sef y dadlau yma dim ond un heb fod yn ddiw o gwbl, felly roedd Crist. Roedd e yn ariad o ran i gred y natur person Crist. Ond yn wahanol iawn wrth gwrs i Pantycelyn oedd ei hun yn galfyn ac yn drindodwr pendant iawn. Nawr, afraid dweud bod Cymru heddi yn wahanol iawn i Gymru'r 19 ganrif ac erbyn hyn, mae llawer o
Ond radicaliaeth ni yn radicaliaeth gallwn ni alw yn radicaliaeth secular. Ond yn y ddeunawfed, fel fi awgrymu'n barod, roedd twf radicaliaeth yn agos iawn gysylltiedig â chrefydd ac y gymdeithdiaeth yn arbennig. Bod ni'n wir pwysleisio yr un pryd bod llawer o bobl yn y 19 ganrif gallwn ni disgrifio nhw falle'n angaredig fel y mwyafrif myd. Roedden nhw falle yn ymlynu yn ffurfiol wrth yr Eglwys Wladol. Crefyddwyr mewn enw oedd llawer ohonyn nhw o ran i hymroddiad ymarferol. Ac roedd llawer wrth gwrs o fergoel yn y tir hefyd. Ond fel oedd y 19 ganrif yn wahanol iawn i'n cyfnod ni, gallwn ni ddweud o'r un peth o safbwynt radicaliaeth ac o safbwynt llawer iawn o bethau eraill. Roedd Cymru yn wlad wahanol iawn erbyn marw Williams Radicalion a Richard Price yn 1791 o gymharu â'r Gymru y ganed nhw iddi yn o gwmpas 1720. Roedd Cymru 1720 yn wlad bur geidwadol, a dweud y lleia, yn wleidyddol, yn gymdeithasol ac yn grefyddol. Dyma'r Gymru wedi'r cyfan a gynhyrchodd y ddau gampwaith ryddiaeth, hynod boblogaidd hynny, gweledigaethau'r Bardd Cwsg a drych y Prif Oesoedd. A'r ddau awdur fan Ellis Wyn a Theophilus Evans yn geidwadol iawn ac yn wrth ymneilltuol iawn. Dyma y Gymru, felly, Cymru 1720, lle roedd pawb mwy na lai yn gyffredinol yn gwybod eu lle ac yn derbyn eu lle yn yr hierarchi cymdeithasol. Mae ddeirfil fychan eto edrychyd ar y sgweiar fel math o frenin bychan yn ei ardal. A dyma'r Gymru, wrth gwrs, lle roedd Eglwys y Plwy yn ganolog i fywyd y gymuned. Ac nid yw bywyd crefyddol yn unig, fel mae pethau fel gwyliau mabsant yn tystio. Hynny yw, ac os ydych chi'n troi at byledwyr ac arolwyr y cyfnod, ni'n gweld fel yr oedd y bobl yn gyffredinol yn edrych ar yr Eglwys Wladol a ryw fath o anwylder. Hi oedd, wy'n dyfynnu un o'r byledwyr nawr yn dyfynnu, hi oedd yr eglwys olau hawddgara honna i llun. Hynny yw, eitha gwahanol i Gymru erbyn tua chanol y bedwaredd ganrif ar 15 fel y gwelwn ni o ran yr agwedd at yr eglwys sefydliedig yn dyfa. A beth mae'r ymneilltuwyr a radicaliad yn neud yw herio'r drefn yna, herio'r ceidwadaeth yna mewn amryw ffyrdd. A fel wedi awgrymu, erbyn diwedd bywyd Richard Price a Williams Radicalion, roedd y lleisiau radicalaidd hynny yn dechrau cael eu clywed yn gynyddol, eglur a chroch. Ac yn ei wedi'i, wrth gwrs, o'n tua'n 1770 ymlaen, neu 1780 ymlaen, i ni yn cyfnod yn dyn ni rhyfel annibyniaeth America a'r chwyldro Ffrengig, wrth gwrs, yn y cyfnod yma. A mae dylanwadau nhw, dylanwadau y radicaliaeth rhyngwladol yna yn effeithio yn gynyddol ar bobl yng Nghymru. Nawr, dwi ddim yn annisgwyl mewn ffordd, mae ymhlith yr ymneilltuwyr, os gallai galw nhw yn ymneilltuwyr anuniongred, y soniais i amdani nhw yn gynharach, roedd y grŵp yna o ymneilltuwyr, bobl oedd wedi gwrthryfela, wrth gwrs, yn erbyn y sefydliad Anglicanaidd, ond oedd hefyd yn tynnu'n groes o ran i anuniongrededd i ran fwyaf o'r ymneilltuwyr hefyd, yr ymneilltuwyr Calfinaidd. Dwi'n mynd syndod mewn ffordd, mae ymhlith y gwrthryfelwyr yna, os gallai gael nhw fel yna, roedd i bod nhw'n dir arbennig o dda ar gyfer twf radicaliaeth. A mae Richard Price ei hun, wrth gwrs, yn enghraifft dda o hynny. Yn fuan nawr ar ôl gadael yr academi yn ardal Targarth, i ni'n gweld yn symud i Lundain yn 1740 ac yn treulio i oes i bob pwrpas yn y fan honno
Lawer o'r cyfnod yna yn weinidog ar yr achos ymneilltuol yn Newington Green, ac wrth gwrs yn dod yn Llundain yn rhan yn aelod dylanwadol mewn gwirionedd o rwydwaith eang iawn o radicaliaid ar ddwy ochr Iwerydd, sy'n angen i fi manylu ar ei hanes, fi'n siŵr, yn y fan yma, yn yr ystyr yna, i weld yn ffigwr canolog yn y byd radicalaidd rhyngwladol yma. Ond beth sy'n digwydd, mae e'n amlygiad eitha cynnar o'r radicaliaeth yma. A beth ni'n gweld wedyn, wrth i ail hanner y 19 ganrif fynd ymlaen, ni'n gweld nifer gynyddol nawr o leisiau radicaliaeth Cymreig eraill yn codi o blith y rai gallwn ni galw nhw'n ymneilltuwyr anuniongred. Pobl fel Iolo Morgannwg, y ddau David Williams, Thomas Bryn Cothi, i enwi ond rai ohonyn nhw. Ond mae'n werth cofio un peth, mor ddiddorol yw'r radicaliad hynny, ac i bod nhw wedi derbyn dipyn o sylw cynyddol mewn gwirionedd yn y cyfnod o tua adeg yr Ryfel Byd Cyntaf ymlaen mewn gwirionedd, yn sgil twf ryddfrydiaeth ddiwinyddol a seculariaeth. Mae'n werth i ni bwysleisio, mae pur diddylanwad oedd y bobl yma yng Nghymru yn ei dydd. Ac yn wir am gyfnod heleth o'r bedwaredd ganrif ar 15. A hynny'n arbennig oherwydd y mudiad torfol Efengylaidd a ddatblygodd yng Nghymru yn sgil y diwygiad Methodistaidd. A fel byddai'n dadle wrth i ni fynd mlaen nawr, byddwn ni'n dadle bod y diwygiad Methodistaidd yma yn hyrwyddo math arall o radicaliaeth, math mwy uniongred yn ddiwinyddol o radicaliaeth. Oherwydd, beth sy'n ni'n gweld wrth i'r 19 ganrif fynd yn ei blaen, yw'r ymneilltuwyr uniongred yma fel gelwys i nhw, yr annibynwyr a'r bedyddwyr yn arbennig. Hynny yw, y rai Calfinaidd drindodaudd yma. Maen nhw'n dod yn gynyddol o dan ddylanwad y diwygiad Efengylaidd, y diwygiad Methodistaidd yma. A hynny'n ddiddorol iawn eto yn arbennig o tua'r 1770 ymlaen. A beth ni'n gweld, wrth gwrs, yw twf cyson nawr yn y symudiad Efengylaidd yma, a ddechreuodd yn y 1730 yn Ne Cymru. Hynny yw, i ni'n gweld nawr twf cyson, hynny yw, mae'n lledu'n ara i ddechrau, Ne Cymru i ddechrau, yn lledu erbyn y 1780 fwy i'r gogledd, ac yna yn tyfu'n fudiad torfol erbyn hanner cyntaf y bedwaredd ganrif ar 15. Nes greu beth mae R.T.D. Jones wedi alw yn gonsensws Efengylaidd. Hynny yw bod y mudiad Efengylaidd wedi datblygu yn ffrwd grymus iawn yn gryfyddol ac yn gymdeithasol yng Nghymru yn ystod hanner cyntaf y bedwaredd ganrif ar 15. A honno hefyd yn ffrwd yn fudiad sydd yn mynd y gynyddol radicalaidd ac yn angydffurfiol, yn neilltuol felly. Hynny yw, mae'r Methodistiaid yn gadael yr eglwys wladol yn ffurfiol yn 1811 ac yn dod yn ymuno fel petai'n un o'r enwadau ymneilltuol erbyn hynny. Nes bod ni'n gallu dweud erbyn ganol y bedwaredd ganrif ar 15, erbyn 1851, sensws 1851, bod 4 allan o bob 5 o'r bobl o ddolwyr Cymru yn mynychu capel ymneilltuol yn hytrach na'r eglwys Anglicanaidd. A mae'n sefyllfa nawr lle erbyn y cyfnod yna, mae bobl yn gallu hawlio yn gam neu'n gymwys, mae cenedl ymneilltuol yn gryfyddol ac yn ryddfrydol, neu'n radicalaidd yn wleidyddol oedd y Cymru. Newid syfrdanol mewn gwirionedd o gyfnod geni Williams, Pantycelyn a Richard Price. Ac fel wedi awgrymu, roedd hyn
mewn gwirionedd yn tarddu i raddau mawr o'r diwygiad Methodistaidd oedd wedi dechrau yn y 1730au. A dwi'n mynd i nôl yna nawr gyda cyd-ddisgybl Richard Price yn yr Academy yn Tralgarth yn niwedd y 1730au, sef Williams, Pantycelyn. Wel, roedd Hywel Harris, diwygiwr Methodistaidd arloesol a thanllyd yn byw yn agos i'r Academy yn ardal Tralgarth, ac yn gyfeillgar iawn a thiwtor Richard Price yn yr Academy, a tiwtor Pantycelyn hefyd, sef fy fasol Griffiths. A mae'n bosib yn wir y byddai Richard Price wedi clywed Hywel Harris yn pregethu ym mynwent Tralgarth tua 1738. Fel y gwnaeth Pantycelyn, wrth gwrs, ond heb gael yr un effaith arno fe. Wel, fel ych chi'n cofio, os ych chi wedi darllen marnad Pantycelyn i Hywel Harris, mae'n dweud fyna bod e wedi cael ei ddal o ddichod wrth wys. Daliwyd fi wrth wys o ddichod gan ei sŵn dychrynllyd sŵn dychrynllyd Harris yn pregethu, ynddo fe. Ac wrth glywed Harris yn pregethu fyna ym mynwent Tralgarth, mae'r myfyriwr ifanc mae Williams Pantycelyn yn profi troedigaeth ysbrydol ac yn troi wedyn at y Methodistiaid. A'r canlyniad hynny, wrth gwrs, yn ironic braidd, oedd iddo ymuno ag Eglwys Loegr. Hynny yw, mynd oddi wrth yr ymneilltuwyr i Eglwys Loegr, cam ceidwadol iawn gallwch chi i dybio. Ond dyw pethau ddim mor syml â hynny mewn gwirionedd, oherwydd perthynas anesmwyth y dweud y lleiad rhwng y Methodistiaid a'r Eglwys Wladol. Hynny yw, bod nhw'n mynd i aros yn ffurfiol yn rhan o'r Eglwys Wladol, roedden nhw o ran i gweithredu yn gweithredu raddau helaeth fel corff oedd yn annibynnol, fel corff oedd wedi ymneilltuo oddi wrth yr Eglwys mewn gwirionedd. Hynny yw, roedd ganddyn nhw i strwythur eu hunain, i seiadau'n lleol, eu sesiynau wedyn yn genedlaethol, oedd yn rhedeg y mudiad yma, yn annibynnol mewn gwirionedd ar oruchwyliaeth yr awdurdodau eglwysig. Ac fod Williams Pantycelyn wedi mynd, wedi cael ei ordeinio yn gurad, wedi bod yn gweithredu fel curad am ychydig yn yr Eglwys Wladol, ac yn wir wedi aros yn ffurfiol yn aelod o'r Eglwys Wladol hyd i farw. Dim ond am ychydig blynyddoedd yn llwyddodd i aros yn weithgar o fewn yr Eglwys. Hynny yw, cael ei daflu allan o fewn ychydig blynyddoedd yn y 1740au o'i swydd fel curad a ddigwyddodd iddo fe, am bod e wedi gwrthod cydymffurfio ar reolau ar Eglwys ac yna weithredu fel wi wedi awgrymu nawr yn annibynnol mewn gwirionedd ar yr Eglwys i raddau helaeth iawn o ran i gweithgarwch o ddydd i ddydd. Ac mor amharod oedd y Methodistiaid i ordeinio eu gweinidogion eu hunain yn 1811 ac felly dod yn enwad ymneilltuol, roedd y cam yna mewn gwirionedd yn gam anorfod yn y pen draw, oherwydd mudiad ymneilltuol oedd Methodistiaeth yn y bôn o'r dechreuadau mewn gwirionedd gweitha protestiadau i arweinwyr i'r gwrthwyneb. Ac i ni gweld hynny yn y ffordd y bydde rai o'r seiadau Methodistaidd dros y blynyddoedd yn y 19af ganrif yn troi yn eglwysi ymneilltuol, a rhai o'r cynghorwyr Methodistaidd yn mynd yn weinidogion ymneilltuol. Hynny yw, roedd bobl fel oedd y ganrif yn mynd yn ei flaen yn cynyddol, yn cydnabod reality o sefyllfa, mae grŵp angydffurfiol oedd y Methodistiaid mewn gwirionedd. Ac bod yr anweiniwyr Methodistaidd yma yn teulu bod nhw'n deyrngad i'r sefydliad gwladol ac eglwysig, ac yn anodd i praidd i dywylyddiaeth gwleidyddol, ac yn enwedig yng nghyfnod y chwyldro Ffrengig efallai. Mewn gwirionedd yn ei hanfod mudiad radicalaidd oedd Methodistiaeth. Oherwydd yn benna, oherwydd y pwyslais llywodraethol iddyn y mudiad yna, a'r brofiad yr unigolyn. Hynny yw fod rhaid i bobl i fod yn aelodau o'r seiadau Methodistaidd. Yn wir, i rywun fod yn Gristion go iawn yn ei golwg nhw, rhaid i'r person ddod i brofiad personol o ffydd yn Christ a dod i berthynas personol uniongyrchol â Duw yn Christ.
Hynny yw, a bod pob, hyn o'n nhw'n dweud hefyd, beth bynnag oedd safle rhywun yn gymdeithasol, bod pob unigolyn mewn gwirionedd o flaen Duw, os oedd y person yn frenin neu'n drotyn, os oedd e'n wryw neu'n fenyw, os oedd e'n gaeth neu'n rydd, bod pawb yn gyfartal o flaen yng ngolwg Duw mewn materion ysbrydol yn berthynas â iachwdwriaeth. A dyna pam, er enghraifft, yn achos merched, pam mae merched yn cael addysg yn gyfochrog y dynion a bechgyn yn yr ysgolion cylchynol a'r ysgolion Sul ac yn y blaen. A mewn gwirionedd, roedd y Methodistiaid yn cael ei erlyd yn gyson ar hyd y 19af ganrif gan yr awdurdodau gwladol a chrefyddol, am ei bod nhw'n ei gweld nhw yn fygythiad neu'n berygl. Beth bynnag, hynny yw, mewn geiriau eraill, beth bynnag roedd y Methodistiaid ei hunain yn dweud, roedd ei gwrthwynebwyr yn graffach na nhw yn y mater yna ac yn gweld bod holl bwysleisiadau y Methodistiaid yn ei gyrru nhw i dir radical gwrth-sefydliadol. A mae'n arwyddocaol yn dweud, mae un o'r llysenwau a roddwyd ar y Methodistiaid yna oedd i galw nhw'n cradociad. Hynny yw, yn ei gysylltu nhw'n uniongyrchol a puritaniad chwyldroadol yr ail ganrif ar 15. A meddyliwch chi nawr am werin Sir Gyfyrddin, werin digon tlawd a dinod, werin Methodistaidd Sir Gyfyrddin, yn canu geiriau fel hyn yn y Mynydd Pantycelyn. Brenhinoedd ddim o ddwyfol ryw, perthynas agos iawn i Dduw. Neu mynd arall, cawn goronau cyn bo hir, oll fel i goron ef, sef coron Crist. Nawr, sôn am gyflwr ysbrydol, y bobl mae Williams yn fyna, wrth sôn am i bod nhw'n perthyn yn agos i Dduw, neu mae'r coronau, mae'n sôn yn rai maen nhw wedi cael yn y nefoedd. Ond, dwi'n meddwl cam anferth o fyna wrth ddarlleniadau'r fath yna i'r werin bobl mae dechrau cwestiynu awdurdod yr hierarchioedd eu cwmpas nhw. Os ydyn ni'n blant i'r brenin mawr, ond nid oes gyda ni ryw hawliau a ryw lais a ryw farn sydd yn cyfri. Ac fe gawn Pantycelyn yn weithredol radicalaeth hefyd mewn sawl ffordd. Fe yw'r cyntaf mewn print, er enghraifft, yn y Gymraeg i gondemnio'r fasnach mewn ceithion. Ac yn ni'n cael ein annog yn weithredol gwragedd i fynegu hunan yn gyhoeddus yn y seiadau ac yn yr addoliad ac yn y blaen. Fel fe ddwedir yn aml iawn, mae dylanwad ceidwadol oedd Methodistiaeth. Mae un hanesydd yn dweud fod nhw'n socially and politically conservative. Hanesydd arall yn dweud Methodism was inherently conservative. Ond fe allu dadle yn wahanol felly, a dweud fel arall mewn gwirionedd oedd y sefyllfa, a bod Methodistiaeth yn ei hanfod beth bynnag am yr allanolion a'r pwysleisiadau a geiriau teg yr arweinwyr teg at yr awdurdodau yn y blaen, bod Methodistiaeth yn ei hanfod yn radicalaeth. A dyna gawn ni mewn gwirionedd yn y bedwaredd ganrif 15, ynddo fe, yw nawr yr rwydweithio, mae'r rhyngweithio rhwng yr hen ymneillwyr, annibynwyr a bedyddwyr sy'n yn fwy ac yn fwy Methodistaidd ac yn efengylaeth, a'r Methodistiaid wedyn wrth ddod yn fudiad ymneilltuol, yn cydweithio nes ac yn nes ar annibynwyr a'r bedyddwyr, nes creu fel wy'n awgrymu erbyn canol y ganrif, ryw fudiad efengyloedd radicalaidd sydd yn ryw fath o hegemoni yng Nghymru ganol y bedwaredd ganrif 15. Fel mae Archie Jenkins yn dweud yn rhywle, y digwyddiad mawr yn hanes gwleidyddiaeth Cymru oedd ysgariad Methodistiaeth a toriaeth a ddigwyddodd tua chanol y bedwaredd ganrif 15. Wel, dyna'r golwg ar y macrocosm fel wedes i, dyna oedd yn mynd i gymryd rhan fwyaf o'n amser, ond dwi eisiau troi
yn yr amser sydd gen i ar ôl i edrych ar y microcosm fel petai. Ac yn edrych yn arbennig ar rai o'r rwydweithiau. I ni gallu gweld rhwng, os ni'n edrych ar y ddwy ffrwd radicalaidd crefyddol yma yng Nghymru y 19eg ganrif ac i mewn y wir i 1915, yn gweld lle mae'r ffrydiau yma nawr yn cydblethu ac yn gorgyffwrdd yn ymarferol ar lawr gwlad fel petai wrth i bobl ymwneud â'i gilydd. Ac ni'n gweld nawr bobl o sawl bydolwg gwahanol, sawl credoau gwahanol ymhlith y radicaliad yma nawr yn cyfarfod a'i gilydd mewn wahanol ffyrdd. Be sy'n anodd, wrth gwrs, i wybod, mae'r holl syniad o rwydweithio, yna rhywbeth awgrymog cyfareddol yn wir am rwydweithiau. Be sydd yn anodd i ddweud, wrth gwrs, yw faint o ddylanwad ymarferol oedd gan y naill ar y llall. Yn cyfarfod ei gilydd ac yn trafod ei gilydd, ac yn gwybod am ei gilydd, ond faint o ddylanwad ymarferol oedd. Ond mae rhaid bod yna rhywfaint o ddylanwad o leia, gallwn ni ddweud. A wi eisiau dechrau gyda, yn achos Richard Price yn benodol, wi'n mynd i roi ffocws fan hyn, ac yn dechrau gyda rwydwaith y teulu. Oherwydd bod Richard Price yn byw yn Llundain ar hyd i oes fel oedolyn, fe gadwodd i gysylltiad agos ei deulu yn ei hen gynefin y Bro Morgannwg, fyddai'n mynd nôl ymlaen ac yn treulio gwyliau yno. Hefyd, wrth gwrs, roedd nifer o aelodau teulu Richard Price ei hunan yn Llundain ar adegau gwahanol. Roedd ei ewythr Samuel Price er enghraifft yn Llundain yn gyd-weinidog a'r gweinidog ymneilltuol enwog Isaac Watts. Ei ddau nai wedyn, Mary Ann Constantine, wrth gwrs, wedi trafod George Cadogan Morgan er enghraifft, ei frawd wedyn William Morgan, ac aelodau eraill o'r teulu. Roedden nhw yn troi, roedd ar hyd i fywyd yn ymwneud ei deulu Cymreig. Mae rwydwaith awgrymog iawn wedyn yn gysylltiedig â thalgarth. Ac efallai yn wir y dylen ni fod wedi galw'r papur yma yn talgarth a Watford, mannau cyfarfod radicaliaethau rhyngwladol. A radicaliaeth yma nawr, i ni gysylltu, y radicaliaethau yma nawr, i ni gysylltu â Price a Pantycelyn. Hynny yw, y ddau radicaliaeth yma, wrth gwrs, ag amlygiadau Cymreig, frodorol iddyn nhw, ond hefyd y ddwy radicaliaeth yma hefyd yn rhyngwladol, oherwydd roedd y mudiad Methodistaidd efo'n gilydd yma yn Gymreig, ond oedd e hefyd yn rhan o fudiad eang oedd yn cwmpasu Ewrop ac America, wrth gwrs. A mae'r rwydwaith, wi eisiau rhoi sylw yn arbennig nawr, sy'n troi o gwmpas talgarth yn gysylltiedig ar rywun o'r enw Judith Weaver o Shir Feisyfed. Nawr, i gŵr cyntaf oedd dyn o'r enw Samuel Jones, oedd yn weinidog ymneilltuol, oedd yn cadw academi yn Tewkesbury, yn swydd Gaerloyw. A ef oedd tiwtor fyfasor Griffiths, a fi wedyn yn ei dro yn diwtor ar Richard Price a Pantycelyn yn Talgarth. Felly mae yna gysylltiad uniongyrchol fyna rhwng Samuel Jones a fyfasor Prywel a Richard Price. Ac felly roedd y Judith Weaver yma yn symud mewn cylchoedd yr hen ymneilltuwyr yma. Ac yn wir, fe briododd yn ail wr yn 1721 gweinidog ymneilltuol arall yn Llundain o'r enw Edward Godwin. Fe hefyd yn un o fyfyrwyr Samuel Jones yn Tewkesbury, ac felly yn gyd fyfyriwr a fyfasol Griffiths yn academi, tiwtor yr academi yn Talgarth. Ond fe ddaeth Judith Weaver, neu Judith Godwin, hefyd o dan ddylanwad y Methodistiaid, a dod yn gyfeillgar iawn ymhlith pobl eraill a Hywel Harris. Ac fe anfonwyd i dau fab hi i aros at Hywel Harris yn Rhyweca yn 1738 i dderbyn addysg yn yr academi o dan fyfasol Griffiths, sef hen gyd ddisgybl a'i gŵr hi, felly Edward Godwin yn Tewkesbury. Ac felly sylwch nawr bod ddau fab Judith Godwin yn yr academi yr un pryd â Richard Price ac o bosib yr un pryd â Williams Pantycelyn. Nawr i'n siŵr bydd gallai rai o'n chi'n canu wrth clywed yr enw Godwin.
Cael troedigaeth at y Methodistiaid fi hanes un o meibion Judith ac Edward Godwin. Un o'r ddau fab oedd wedi derbyn addysg nawr yn yr academi gan fy masod Griffiths. Ond I frawd arall wedyn, John Godwin, roedd yn aros yn yr hen ymneilltuaeth anefengylaidd, os gallai roi fel yna. A'r John Godwin, wrth gwrs, oedd tad y William Godwin radicalaidd enwog hwnnw. A ddaeth maes o law yn ŵr I Mary Wollstonecraft. A hithau, wrth gwrs, ar un adeg yn aelod o gynulleidfa Richard Price yn Newington Green. Felly mae yna gysylltiadau hynod ddiddorol rhwng Methodistiaid a ymneilltuwyr uniongred a radicalaidd yn troi o gwmpas Talgarth yn y cyfnod yma. Ac yn wir yn troi o gwmpas Llundain hefyd, oherwydd un arall o gyfeillion Judith a Godwin a'i gŵr oedd Lewis Rhys, gweinidog yr ymneilltuol Efengylaidd yn Llanbryn Mair. A Lewis Rhys yn dad I Ibrahim Rhys. Oedd yn gyfeillgar iawn, wrth gwrs, yn i'w eto yn ymneilltuwr anefengylaidd yn Llundain ac yn gydweithio'n agos a Richard Price. Cysylltiadau hynod ddiddorol yn fyna. Ac os gai, wedi bod yr amser yn dechrau mynd, os gai o'r diwedd cyrraedd y Watford, sydd ar mynydd Caerffili, a'r ffigwr canolog yn y rwydweithio yna yw dyn o'r enw Thomas Price, o Blas Watford. Ystus heddwch, ganed 1712 y marw 1713, mae yn gefnogol iawn i'r Methodistiaid, o gyfnod cynnar iawn yn hanes y Methodistiaid. Ac yn wir, fe o'r ystus Price mae Williams Pantycelyn yn sôn amdano mewn marnad i'w ferch ynghyfraith Grace Price, a fi farw rhyw 2 blynedd cyn Thomas Price I hunan yn 1780. Ac fel wy'n awgrymu, roedd Thomas Price yn groesawgar yn gefnogol iawn i'r Methodistiaid mewn cyfnod cynnar yn hanes y Methodistiaid a cysylltiadau agos iawn yn y cyfnod cynnar yna a Howell Harris. Ac yn wir, mae Edward Godwin yn cysylltu â Thomas Price yn dweud fod wedi cael troedigaeth at y Methodistiaid. Felly mae'n dangos fod cysylltiadau wedyn rhwng Talgarth a Watford yn y cyfnod yna. Ac roedd y Methodistiaid yn cael croeso yn Plas Watford. Y rai Cymreig, bobl fel Harris a Pantycelyn, ond hefyd y rai Saesneg hefyd. Roedd George Whitfield a'r brodyr Wesley hefyd yn cael. Felly yn hermed mudiad Methodistaidd radicalaidd mae'r elfennau rhyngwladol yma, os gai roi yn dod at ei gilydd, oherwydd Whitfield yn treulio llawer o amser yn America hefyd, ynde. Ond yr enw pwysig arall yn cyd-destun Watford yw David Williams, Bwll y Plant. Roedd hwnnw yn gefnogol iawn i'r Methodistiaid ar y dechrau yn niwedd y 1730. Ac yn wir, fe gafodd, roedd e'n weinidog ymneilltuol, a fe gafodd tir gan Thomas Price i godi capel yn agos I Blas Watford yn 1739. Ond fe oerodd I berthynas David Williams a'r Methodistiaid a dechrau newid yn y ddiwinyddol I gyfeiriad arminiaeth ac yna I ariaeth. A mae'r Methodistiaid wedyn, Thomas Price, wrth gwrs, yn gyda nhw, yn gadael capel Watford wedyn ac yn codi tŷ cwrdd yn y Gros Wen ar gyfer y Seiat y Methodistiaid yn 1740. Ond y Seiat yna wedyn yn symud I fod yn eglwys angydffurfiol Efengylaidd, ymneilltuol Efengylaidd, felly y Calfinaidd. O dan dyn, glywn ni dipyn amdano fe, mae'n siŵr yn y Steddfod Pontypridd eleni, sef y gweinidog wedyn oedd William Edwards, y pontwr, yr un cododd y pont yn Pontypridd.
Felly cysylltiadau diddorol iawn eto fan hyn rhwng y grwpiau anuniongred ac uniongred ymhlith yn ymneilltuwyr a'r Methodistiaid a'r ymneilltuwyr radicalaidd yma. David Williams, wrth gwrs, yn cynnal ysgol enwog iawn yn Watford ac ymhlith i ddisgyblion. Roedd y David Williams arall, David Williams rhyngwladol, oedd yntau yn fab i Fethodist, ond y drodd ei hunan yn radical anuniongred amlwg, i gysylltiadau amlwg, sy'n amser ni edrych yn y nawr wrth gwrs i gysylltiadau amlwg a Ffrainc. Thomas Price hefyd, a Morgan John Rhys wrth gwrs hefyd yn un o ddisgyblion David Williams, un y gallwn ni ddadle falle bod yn ei berson yn cyfuno y Methodistiaeth Efengylaidd a'r radicaliaeth mwy resymolaidd, os gael ei roi fel yna. Diddorol iawn hefyd bod Thomas Price yn ddiwydiannwr arloesol yn gyd-gyfrifol am sefydlu gwaith Haearn Dowles yn 1759. A mewn ffordd gallwn ni weld felly yn cyfrannu at dechreuadau y trefoli a'r diwydiannu mae fydde'n hybu radicaliaeth yng Nghymru yn y 14eg ganrif ar 15. A mae'n eitha posib hefyd bod Thomas Price yn perthyn i Richard Price. Ac felly fe welwn ni yr holl elfennau radicalaidd mewn y cyfnod yma. Y rai Efengylaidd, y rai anuniongred, y rai Cymreig a rai ryngwladol i gyd yn cyfarfod yn ardal Watford erbyn diwedd y 14eg ganrif ar 15. Anodd ddigon o enghreifftiau eraill, ddim amser i fanylu ymellach, digon o enghreifftiau eraill o rwydweithiau posib rhwng Richard Price a'i gyd Gymru. Yn ôl, wrth gwrs, yn Morgannwg, ymhlith ei deulu yn Llundain, ond meddyliwch nawr enghraifft, Hywel Harris yn mynd i Lundain yn aml i helpu George Whitfield yn un peth. Ac ar un o'i ymweliadau yn Llundain yn 1743, mae'n cael cino gyda Isaac Watts, gyd-weinidog Samuel Price. Tybed a oedd Harris wedi gofyn i Isaac Watts, wel beth yw hanes Richard Price oedd yn ddisgybl yn Talgarth, ynddo fe? I ni ddim yn gwybod, ond mae'n eitha posib. Ac i ni ddim yn gwybod ffaith ydyn ni ynglyn â'r bobl yma fydde yr argraff gyffredinol mae bobl yn trio roi, mae chydig iawn o gysylltiad rhwng Richard Price a'r byd Cymreig a Chymraeg. Pwy a wyr? Neu, faint o bobl oedd yn ymwneud â Richard Price yn rwydweithio ni ddim yn gwybod dim amdanyn nhw. Ymhlith y miloedd o Gymru oedd yn troi yn Llundain, cysylltiadau bobl fel Ibram Rhys a Judith Godwin ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond beth sydd yn ddiddorol, mi yn gorffen fan hyn, mi rhaid ni orffen fan hyn o ran yr amser, ond beth sydd yn ddiddorol iawn yw cysylltiadau wedyn, nid yn unig y cysylltiadau rwydweithiol, ond y cysylltiadau hynod o grymog mewn gwirionedd sydd rhwng y ddwy brif ffrwd yma o radicaliaeth Gymreig yn eu pwysleisiadau nhw. Nawr, maen nhw wahanol iawn i gilydd, wrth gwrs, ar bob math o lefelau o safbwynt i credoau, i bydolwg nhw, i hargoeddiadau nhw, ar bob math o lefelau. Ond mae yn ddiddorol iawn pan ych chi'n edrych ar rai o pethau creiddiol oedd gan y grwpiau yma yn pwysleisio. Yn un peth, tri pheth yn sydyn iawn. Yn un peth, mae'r ryddid yn fater canolog i'r ddau grŵp yma. Yn un amlwg wrth gwrs yn achos ffrwd Richard Price, ryddid mewn gwlad eglwys. Ond mae emynau Pantycelyn yn llawn sôn am rhyddhau ceithion. Ac yn sôn wrth gwrs am ryddid ysbrydol yn y lle cyntaf, ond fel wedi awgrymu'n barod, roedd yn un o'r rai ar y blaen yn ymgyrchu dros ddileu ceithwasiaeth. Ac roedd hefyd ar Methodistiaid hefyd yn dathlu fel Richard Price y ryddid a'r hawliau wedi dod iddyn nhw trwy Chwyldro Gogyneddus 1688. Gair pwysig arall wedyn, neu pwysigrwydd, pwysles pwysig canolog arall gan y Methodistiaid a'r
radicaliad eraill fel ei gilydd, oedd y pwyslais yma ar yr unigolyn. I ni'n gweld hynny wedi awgrymu hynny'n barod yn hermau safle benywod er enghraifft. Hynny yw bod safle pob unigolyn nawr o flaen Duw yn gydradd. A'r peth arall, eto sy'n amser yn ei fanylu ar hyn nawr, ond nodwedd arall sydd yn wir am y ddwy radicaliaeth mae wedi gilydd, Pantycelyn a Price, yw'r gobeith milflwyddol sydd ganddyn nhw i gyd. Mae'r ddwy garfan yn edrych ymlaen yn obeithio ar ddyddiau gwell ar y gorwel. Yn achos Williams Pantycelyn ei gyd Fethodistiaid, maen nhw'n arfer safbwynt diwynyddol sy'n cael ei alw'n ôl milflwyddol. Hynny yw, ro'n nhw'n credu bod cyfnod hir o barodrwydd ddaearol yn mynd i ddod ar y ddaear yn rhagflaenu ail ddyfodiad Crist. A bod oedd hynny'n ysgogiad iddyn nhw ymdrechu ledu'r Efengyl Gristnogol, ond hefyd i ledu cyfiawnder cymdeithasol trwy'r ddaear. A dyna ysgogiad pwysig iddyn nhw er enghraifft i ymgyrchu dros ddileu peithwasiaeth. Wel, mae'n amser i wedi dod i ben, ond jyst nodi un peth bach arall gogleisiol. Dwi'n credu gallwn ni nodi maes arall lle roedd y ddwy ffrwd radicalaidd yma yn ymdebygu, sef yn y ffordd roedd y ddwy ffrwd yna, fel llawer o'i gyd Gymru yn gyffredinol wrth gwrs yn y cyfnod yma, yn derbyn ac yn arddel ar hanesyddiaeth Gymreig traddodiadol, sef mae'r Cymru oedd y Cymrydorion, y cynfrydorion, y brydorion cyntaf Ynys Prydain, gwir perchnogion yr ynys fel petai. A tybed a wy'n ormod gweld adlewyrchiad o hynny yn diffiniad Richard Price o ein gwlad yn ei bregaeth The Love of Our Country, lle dwi ddim yn diffinio ei wlad fel darn o dir, ond fel cymdeithas yr ydyn ni yn rhan ohoni. Ond testyn darlith arall yw honno, mae'n siŵr. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.